Olu lusasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili. Overall, there are 86 people who have perished in the whole of the Eastern Cape, with 60 of those coming from here in Mthatha alone. Lenyukela kutsho kuma-86 inani labantu ababulewe zizikhukhula eMthatha eMpuma Koloni kule mpelaveki. Umasipala ibaquluse Vryheid KwaZulu-Natal uthi usazama ukulungisa iziseko zophuhliso ezonakaliswe zizikhukhula kwinyanga ezintlanu ezidlulileyo. Molweni emakhaya, nanku uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Amakhulukhulu entsapho zenginqi zaseMthatha West eMpuma Koloni amemelela urhulumente ukuba xhaphaxhabise ukungenelela kwimeko yentlalo yawo emaxongo ezintsapho zifihle intloko ngokuxineneyo kwiindawo zethutyana. Izantyalantyala zamanzi zikhukulise yonke into ephambi kwawo. Abantu bashiyeka beyimipha echutywe yalahlwa. Izindlu, iinqwelomafutha zimbi zihambe namanzi. Lokama imithi isibhuke nengcambu. Amaxhoba ngoku aluvananga kumbi ulwamvila. Bahlala kule ndawo yethutyana. Umbutho we-Gift of the Givers namasebe karhulumente athe gqolo kuncedisa ngezinto ezingundoqo. Kodwa nangona kunjalo, abantu abaninzi bathi urhulumente makaxhaphaxhabise ukubabonelela kuba imeko ingabi nangakumbi kunoku. Ukuba ngaba nje kuzawuthathwa ithuba elide ukuba bancediswe. Inhliziyo zethu zibuhlungu, abantwana bethu bayalila bothukelana baphupha kakubi, nabanye abazali bayakhala kubuhlungu kakhulu ebusuku sithandaza apha asilali. Inani labantu abathe balandulela eli lonyukela yakuma kuma-86 okwangoku. Iqiza labahlanguli liyaqhubeka likhangela, yaye nemizimba isaloko ithe gqolo ukufumaneka. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uqhwabele izandla iqiza labahlanguli ngokomsebenzi oncomekayo. Overall, there are 86 people who have perished in the whole of the Eastern Cape, with 60 of those coming from here in Mthatha alone. There are several people who have been rescued. Police officers, there are 38 people who were rescued while the rivers were raging. Kuphinde kwahlatywa ikhwelo lokuba abantu mabohlukane nokwakha kwiindawo ezinokufaka ubomi babo engozini. Umongameli uCyril Ramaphosa uhambele lo mmandla othwaxwe lelona shwangusha lingaqhelekanga. Kusekwe ikomiti yamasebe karhulumente ukuqubisana nemingeni ebangelwe zezantyalantyala zemvula, kuquka ukubuyiselwa kweziseko ezingundoqo, ukubuyiselwa kwempilo yabantu kwiqhelekileyo, inkonzo yokugquma emswaneni kulindeke kuba ibanjwe kule veki sikhangele kuyo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Kusenjalo, amaxhoba ezantyalantyala zemvula kumatyotyomba seSkeete eGcuwa kwaseMpuma Koloni athi kuza kuba nzima kakhulu ukuqokelela ubomi emva kwesichotho esithwaxele ummandla kule veki ngamawaka abantu abangenandawo yokuhlala nabagcinwe kumaholo nezikolo zale dolophu. Zimakakade. Abahlali bakhangela nantoni na enokuthi iphinde isebenziseke emizini yabo. Ezinye zezindlu zigcwele udaka yaye azikulungelanga ukuba zingahlaleka. Inxeba lokulahlekelwa liselitsha. Amanzi asothuse thina ekuzeni kusasa. Sizamile ukuthatha ezikufitshane impahla senyukela kwimikhukhu engasentla. Kulo mikhukhu leyo sitheke ngoku xa kucaba ke ngoku abantu abaninzi baye eholweni. Ngathi masibalekele eholweni. Because kulo mkhukhu sibalekele kuwa space. Sihambele senyuka. Masibuye ke ngoku umntana apho ezothatha ukutya komntana kula mkhukhu. Xa kefika inampahla besisepha seyithe gwantye emanzini kwayona. Nditsho nje kule ndawo mekwe andinakhadi la kliniki, andina ID, ndingumntu nje.
Lento isehleleyo apha eSkiti singabahlali balapha eSkiti eGcuwa isixhelile kakhulu emphefumulweni ngoba akuzuba lula uba siphinde sihlale senje uba sizawuqala phansi ngoku because sonakalelwe yonke into imoshakele ibhedi impahla zonakele sidinga iziponti zolala impahla okosasinxibe impahla ezazimanzi zomela kuthi into esibeka apha endibeka eSkiti mba ndikude kunomsebenzi wami kwaye ndisuka ngapha enqamakho ndaqonda uba ndizohlala apha kufutshane nomsebenzi ndivuka apha ndibhekele ingomso emsebenzini njengoba kukunje ndisethukile nam apha ndakuza nakwampahla ndiphelele apha kwezi zinxibela nasemsebenzini kunzima ukuweda because kunje asinakutya siphila ngokuba sithenga amagwinya ukutya kumke namanzi kwaye ngubezo zolala. Imibutho yahlukeneyo iyangenelela ukunceda amaxhoba. Sizoncedisa into esinokwazi ukuyenza into esinokwazi ukuyicontributor thina athi masizokwenza igalelo alanelanga siyayazi loo nto kodwa ke sithe nathi masizofaka isandla sincedise kwenza uba noko abantu bangade balale izisu zingenanto enye nenye yawuziswa nangabanye abantu. Iphondo leMpuma Koloni, KwaZulu Natal kunye neNtshona Koloni neFree State abekwe njengamaphondo aza kunikwa ingqwalasela emveni kwezimvula zimandla. Ndinguluba Balodada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Ukanti umasipala ibaquluse Vryheid KwaZulu Natal uthi usazama ukulungisa isiseko zophuhliso ezonakala ngenxa yemvula ezimandla kwinyanga ezinhlanu ezidlulileyo. Lo masipala uthi uchithe imali engange-5 million rand nefunyenwe ngexesha lenkxaso mali yentlekele kodwa ukwafuna izigidi ezingaphezulu ukulungisa umonakalo wendlela, imibhobho yamanzi kunye neziseko zombane. Izakhamizi zaseshoba ngaphandle kwedolobha zithi kumshikashika wansuku zonke ukuhamba noma yikuphi ngaphandle kwesigodi sazo. Imigwaqo ewubhuqu eya ezindaweni zasemakhaya njengalena yaguguleka ngendlela yokuthi akusahambeki kuyo. Lokhu kuphoqa ukuthi izakhamizi zihlale izinsuku zingaphuzi amanzi njengoba amathangi amanzi engakwazi ukufinyelela kuzo ngenxa yengqalasizinda yemigwaqo engekho. Lo mphakathi usithola ufinyelela kanzima edolobheni kanye nezinsiza ezibalulekile. Lonyaka udlule kube nenkinga la sashonelwa ingane ifunda eShoba lapha phesheya esikoleni iwela umfula laphana yangakwazi ukwela yaphazamiseka yashona. Umasipala ulinganisela ukuthi uzodinga izigidi zamarandi ukuze kulungiswe ngokugcwele ingqalasizinda. uCocta wasinikeza imali engango 5.4 million ukuzama ukulekelela nemigwaqo ke eminyeke sesiyakhile. Izakhamizi zithi umonakalo wezikhukhula ubeka omunye umthwalo kumasipala abavele bedonsa kanzima ngenxa yokwehla kwemali engenayo. Umbiko kaMcwaningi Mabhuku jikelele wonyaka wezimali ka2023 no2024 uthole ukuthi umasipala uchithe imali ngaphezulu kuka330 million wamarandi ekusentshenzisweni okungagunyaziwe nokungahambisani nomthetho. Lo mbiko uphinde waveza ukuthi umasipala ulahlekelwa ngamanzi angaphezulu kuka52% nalinganiselwa ku19 million wamarandi ngenxa yokungalungiswa kahle kwengqalasizinda. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eVryheid. Usapho lukaSiyabonga Dumakude nobe ngumqhubi wemoto zakwaBolt ludinga impendulo ngokubhubha kwakhe ngokungenalusini. Umzimba kaDumakude ufunyanwe eMfulo South eSoweto ngenyanga kaMeyi. Usapho lulangazelela bezonyanzelisa umthetho baxhaphagxabhise nophando ngokwehlukana kwenyama nomphefumulo kukaSiyabonga Dumakude yaye kube nobulungisa ngesisithwakumbe. Udade wabo uNtombana Dumakude ubale amatyeli ngamatyeli adandathekisayo abonakalisa inkampani enikeza ingqwalasela kwihambo yemoto imxelela ngokungaqondakaliyo kwimoto kaSiyabonga Dumakude. Bashiyeke bethe nkamalala ukuba imoto ifunyanwe kwenye ingingqi eyahlukileyo kunale kushiywe umzimba wakhe uthe gengelele. When we got there, it was only the car, and we were not supposed to touch the car. When I asked, where is he? He said, no, he's not here.
it's only the car. So until a certain police arrived, and then he said there was a body that was found around 7 o'clock earlier at Mfulo South. And then I said, can you show me the picture? So when he showed me the picture, that was my brother. Kambe ke usapho luzibuza imibuzo engenazimpendulo banethemba lokuba uluntu lungasondela lubancede kule nyewe kananjalo ingalo yobulungisa ibe ngqingqwa konqevu abangunobangela. All we are asking for is for justice for our brother Siyabonga Dumakude. For now, we can confirm that our investigation is at an advanced stage. As a result, we cannot divulge more information because that might compromise our investigation. Lo gama amangqina ayibonileyo indawo yexhwayelo ngokuhlwa kokuhlanza kweselwa kuSiyabonga Dumakude abike ingxelo zawo. I think 4 men or 2 pulling out a body out of the boot. So we came out rushing, wanted to see the body, and we saw the body was there lying down. So you could see that the body was bleeding from the nose and the mouth, but we just didn't know what happened. Ukanti ke abakwantsasana bakwathe baphansi phezulu nokusombulula elityala kodwa xa kungoku akukabikho mntu ubanjwayo. Sinamkele kwakhona kwabo basanda ukungena sihlabele mgama. Imveliso yezigonyo isicwangciso sentsuku ezilikhulu kwanotyalo mali kwicandelo lezempilo yimiba ebiphambili kwingxoxo zentlanganiso yesine yekomiti ye-G20 ejongene nezempilo. Indibano yeengcali zezempilo zamazwe i-G20 iqhube intsuku ezine eMelrose Arch eRhawutini. Ngethuba lokhambuko lwe-COVID-19 amazwe azifumana embanguza kwasho kwaxeka imali icandelo lezempilo lamelwa imata yangamanzithinzithi ukufumana izigonyo. Amazwe aphansi kwe-G20 avumelene ukuba oko kungaphinde kwenzeke. The first area is around what we call the 100-day mission. Us are committing to making sure that we have a system in place when there is an outbreak to identify the organism, get the vaccines that are needed, the drugs that are needed, and the other equipment that's needed to respond to that pandemic. NgoMeyi amazwe ay-124 avota ngelixhasa isivumelwano kukhambuko lwezifo sombutho wezempilo kwihlabathi. Esivumelwano sibopha ngaphandilinye amazwe ukuba abambisane xa kuthe kwakhambuka intsholongwane okanye isifo. If a pharmaceutical company is able to access the pathogen from my country and produce something out of it, I'm entitled to 20% of whatever they produce. The 10% goes to the World Health Organization to be distributed among the poorer countries, and the other 10% to the country from which the pathogen. So that's the centerpiece of this agreement that was signed. Ngamqhelomnye amazwe e-G20 athi kumele kubekho imveliso yezigonyo ngokwengingqi. This discussion about the regional manufacturing is critical. Actually, this week we held, together with South Africa and WHO, a side event on expanding regional manufacturing and incentivizing equitable access to science and innovation. Igqiza ebelizimasile livumelene ngelithi izindululo ekuphunywe nazo kule ntlanganiso ziza kuthwathaca kwingqungquthela ye-G20 ngoNovemba kweli. Ukunyashwa kwamalungelo abo bebengamagqala omkhosi ibiphakathi kwenye yengxoxo kumngcwabo kaNjengele uGilbert Ramano nosweleke neminyaka engama-85 kwimpelaveki ephelileyo. uRamani nowayesakuba intloko yomkhosi woMzantsi Afrika. Obesele esidla umhlala-phansi uNjengele Gilbert Ramano usweleke ebutsheni balenyanga emva kwengulo emfutshane. Wathatha intambo zolawulo kumkhosi woMzantsi Afrika ngo-1998 eqinisekisa utshintsho phakathi kweminye imisebenzi waze wathatha umhlala-phansi ngo-2003. We know that he was very committed to the country, wherein, as I said during the week, was ready to give his last, which is his life. And for that, we respect him, we honor him. uRamano wazibandakanya nomkhonto wesizwe ngo-1962 eselubhacweni.
Oogxa bakhe bamchaze njengetshantliziyo ebelizinikezele kumsebenzi walo. Today, as we bid farewell to General Ramano, I would like to once again re-emphasize what Madiba once said in recognition of the fact that General Ramano lived his life in a manner befitting, to say he had lived his life to the fullest. For Madiba said, when a man has done what he considers to be his duty to his people and his country, he can rest in peace. uRamano ushiye ngasemva abantwana abahlanu kunye nabazukulwana, ungcwatywe kumadlaka aseThabathwane ePitoli. Le nyanga kaJuni yeyolutsha njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwephesha uSandile Hlangani esizakumngcambazisa ngasiphathele kona namhlanje. Sandile, masikwamkele sibulele nangexesha lakho. Usiphathele ntoni namhlanje? Mna njengoko nje siyazi ukuthi amathuba emisebenzi anqabile ubukhulu becala, kodwa eyona nto ixhalabisayo kukuba abantu abatsha abazazi ukuthi mabayephi ukuze bafumane amathuba emisebenzi. Ngakumbi kule nto sithi ke i-digital age. Sikholwa loo nto ke ukuthi sibaxelele ukuthi afumaneka phi la mathuba. Namhlanje ke sithetha ngento esithi yi-sayouth.mobi. Le sayouth.mobi le nto sithi yi-portal. Abantu abatsha bazawuyazi bayintoni na i-portal okanye i-hub apho kufumaneka khona zonke izinto ozidingayo xa ungumntu omtsha ofuna umsebenzi. I-partnership le ye-NYDA bazawuyazi abantu abatsha i-NYDA nekhampani abathi yiHarambe bayawuyazi nayo uba yiHarambe yintoni. Into eyenzekayo ke kule hub ufumana amathuba emisebenzi. Okwesibini, ufumane amathuba emisebenzi angazukubhatala kodwa kunikeze le nto kuthiwa yi-training. Kukofumaneka nento ekuthiwa yi-learnership. I-learnership ke Lisa yindlela yofumana i-skills ngakumbi ze-IT kodwa ecaleni uyabhataleka. Into endiyithandayo ke ngale hub okanye ngale portal ihlala apha efowunini yakho, le nto siyibiza ngokuba yi-mobi.app. So into eyenzekayo ke ayisebenzisi data. Abantu ke mabahambe okanye ulutsha maluhambe uliye kwipage kaSandile Hlangani, lilike ipage, kulapho uzofumana khona iinkcukacha ukwazi urejistarisha kule hub, ufumana le nto kuthiwa yi-profile. Sibulele Sandile, sibulele nangexesha lakho. Amakhulukhulu entsapho ezihlelelekileyo afumene izibonelelo kwirali yeqela labakhweli bezithuthuthu nebibanjelwe kwibala lezemidlalo iMbombela eMpumalanga. Ngabakhweli bezithuthi abafikelela kumakhulu angama-50 abadibene eMbombela kumnyhadala wonyaka wokunikezela kuluntu. Biking is all about brotherhood and sisterhood and coming together for a good cause. As we all know, biking has been under siege. Bikers are hooligans and not, but no, we are not hooligans. We are bikers and we are community builders. Umbutho wesisa i-Gift of the Givers uye wafaka igxalaba ekuxhaseni abo basweleyo. Every winter we go around and giving blankets, sanitary pads, hygiene packs for communities. So today we had to come and join the Round Sunrise, and we brought about 100 blankets, hygiene packs, detergent packs and breakfast packs for elderly people in society. Abaxhamlileyo bathi oku kuza kubanceda kwezi ngqele zobusika. It will go a long way since we take care of kids, and I mean it's not about the amount that you give, but what you give so that the kids can eat, that we go day by day. So this will help a lot. It will go a very long way for us. Abaqhubi ezindleleni bayabongozwa ukuba balumke nanjengoko le rally isaqhuba kule mpelaveki. Kamnandi mawethu.